Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer la revue de presse n wass-akini, ara wen-id-nxeddem kan akka s lɛejlan, ass-akini ṭṭfen-aɣ iɣeblan i ɣ-yeǧǧan ur tt-id-nhegga ara di lemkina. Ihi akka, d acu i d-wwin ass-agi yeɣmisen, Compétition akked Le Buteur i d-tettwalim akka dakini. Am Le Buteur, am Compétition, wwin-d lḥaqiqa ɣef l'entretien-nni i yexdem win yeskelfen s ṛṛadyu n JSK, neɣ la communication n la JSK, akked Zelfani s ttawil n tilifun, anda i d-ɛawden akka tettwalim dakini, Compétition. Donc, de Tunis, Zelfani promet, cette équipe est capable de gagner des titres. S'il y a un manque, on va recruter. Ɛla ḥsab akka i d-nnan dakini. U nnan diɣenni Ɛebdeslam, Ɛebdeslam akka d-twalam, akka d-twalam dakini, Ɛebdeslam yenna-d belli c'est un attaquant africain et le recrutement sera bouclé ɛla ḥsab Compétition. Wwin-d la dernière page, l'entretien complet n Zelfani. Cette JSK peut gagner des titres. Donc, d waki i d-wwin l'essentiel ass-akini di Compétition, les pages internes, d ayi d-wwin, wwin-d belli kan troisième jour n le stage-agi n Mustɣanem, yettɛeddi akken iwata, u ɛla ḥsab Compétition, la JSK teṭleb bac ad texdem match amical akked la JSM Tiaret akked le SCM Oran. Voilà, des matchs amicaux i tebɣa ad ten-texdem. Donc, wwin-d l'essentiel, pratiquement tout ce qui a été dit di les vidéos i d-tessufeɣ la JSK. Ad yili diɣenni Tizi Buɛli blessé, u yeqqel-d ar uxxam, akken qqaren. Wwin-d diɣen afawel i d-yewwi Mass Ɛebdeslam, donc le directeur sportif n la JSK. Wwin-d akkit d acu i d-yenna zdat tɣamsa, la presse i d-iḥḍan dinna timlilit di tṣebḥit n yiḍelli di Mustɣanem. Voilà d acu i d-yewwi Compétition. Dakini Le Buteur yewwi-d surtout ɣef Tizi Buɛli yeblisin di tgecrirt, le genou, donc akka tettwalim dakini, c'est surtout usawen. Le Buteur, Tizi Buɛli rentre à Tizi, Zelfani impatient de retrouver l'équipe. Donc, wwin-d d acu i d-nnan, i d-yenna Zelfani ɣef lfaltat n Ɛebdeslam, la même chose comme Compétition, ils ont repris, nexdem ɛla kulli ḥal. Kamal Ɛebdeslam, akka tettwalim dakini, Latrache m'a été proposé, mais j'ai refusé. Donc, yeḥka-d amek i d-teḍra teqsiṭ-nni umyurar-nni Latrache, akka i t-id-yewwi dakini. Ma d Zelfani, il s'est exprimé sur la web radio du club. Zelfani, je suis impatient de retrouver l'équipe. Iḥar ad d-yuɣal ɣer dakini, donc, voilà. Wwin-d dakini surtout, donc Le Buteur, yewwi-d ɣef Xaldi i d-yerzan ar Tizi Uzzu. Xaldi d aɣlif ilemẓiyen d waddal, ẓriɣ ara amek ara t-id-ssufɣeɣ akkagi. Donc, l'État s'engage à relancer les travaux dans les délais les plus brefs, wakini yewwi-t-id ɣef wayen yeɛnan annar n Buxalfa, annar n Buxalfa i mazal akkagi à un niveau waḥed 85% i s-yettwabna, mazal, donc, 15 ar 20% i mazal ilaq ad ttwaxdem bac ad ifak, bac la JSK ad testeqbel dinna, mačči ḥaca la JSK, ad ilint trebbuyaɛ nniḍen, bien sûr, c'est un stade d ameqqran, yesɛa ttawilat imeqqranen, Ma asmi ara ifek, ad yili d lehna tameqqrant i JSK. Donc, d tagi la revue de presse. Surfet-iyi, ass-akini ur tt-id-xedmeɣ ara di lweqt. Ṭṭfen-aɣ d iɣeblan, iɣeblan n ddunit, ṭṭfeɣ lweqt, donc c'est pour ça, nniɣ-as ad wen-tt-id-sɛeddiɣ kan akka, s lɛejlan. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.